Olho. Foi. Signale, sitta signale. Vi senti, normale. Oh, mitte, jälle mitte. Oleks nagu kopikas. Kopikas, jah. 5 minti juba näeme. Oh, euro, jes. Signaal. Ei tea, see mõni sõrmus nüüd. Mingi ehe. Euro. Jälle euro. Suome oma. 2 euri juba ära. Vaatame, mis siin siis on. Seal augustada enam ei olnud. Detektori näidanud. Mingi pudeli kork arvata vastu. Ei ole. Mine pekki. See on midagi huvitavat. Kuule, see on nõukogud aegne. 1 rublane, suveniir rubla või mingi siuke. Või on 1 rublane siis. Kümme Eesti senti. 97 aast oma. Thank you.
2 euri. Super. Eks siis saab video läbi. Siia Pärnu randa ma vist enam ei jõua. See suvi. Väga ilus. Ma olen aparaat. Sobi valgajale ja isegi edasi jõudnule. Leiab igast kohane. Müntidest kuni eetuni välja. Siit ma leidsin kullatud prossi sellega. Täna leidsin ühe rublase. Päris äge. Jääga ootama uusi videosid. Varsti tuleb veel mingit mõtteid.